Кӗрсенех йӑванчӗ хӗр, ҫӗкленет аран. «Партизаным!» терӗ пӗр нимӗҫ. «Пит аван!» Шӑрпӑк ҫутрӗ, Енахи патнелле ҫӗклет. «Вӗҫеретӗн? Чӑнах-и? Пирӗншӗн епле? Ҫунтаран пире касан астивсе пӑх!» тет. Ҫурӑмран пӑчкӑпалан сӑтӑрса илет. Хӗр юнланӑ тутине тепӗр хут ҫыртать. Тӗшӗрлет вӑл урайне, шӑппӑн шыв ыйтать. Кил хуҫи Кулик пичче шыв катки патне тӳсеймесӗр пынӑччӗ, тытрӗ куркине. Анчах кӑшкӑрчӗ хурӑх нимӗҫ чумилли. Ан ӗҫтернӗ ку, пӑрах, йӑпата кирли. Ме ӗҫсе пах аккраҫим, кӳпшӗ вырӑнне тытрӗ лампа чурӑҫҫин хӗр тутине.